Well, nuair capu mé agarthóireacht an tús bhí mé ag smuitiú chuir mé rud omlan difriúil amach nach raibh ar an tUltach. So thu mé deangáil le duine a raibh chuir maithe ar hanachas na Gaeilge agus beidir ar na mitis agus ar peisrogaí agus rudaí mar sin a bhain leis an taobh cultúrtha. Ach ag an am sin bhí X-Files chun cinn agus thu mé ag agus hí mé síos leis dúirt mé deanamid rud omlan nua chuir méid picture de UFO ar an clúda agus higlaat sa comparaidí anú idir an céineal chuir maithe atá ag daoine ar UFO-na agus sinna chuir comparaid le saol na Gaeilge agus ar fisreogaí agus ar rudaí a bhainean leis an Gaeilge. Agus bhain mé anna soltas fiú bheith gobar le Padraig sinna dhéanú bhain mé anna soltas fiú just cult siar agus éileo. So sin ar bhalla beidir an céad agran a bhí bheith stúran sin. Ag arc siar cumáid bhí glór aglah agus nebhail am a bhéir chuir ar cinar bí faoi lei a síla má dhéantar agalú a gceart go bhhecinn tú gré den farsantach beidir nach bhhecinn tú agus tú i gcéisiad leis an duine ar an radioú nó beidir ar an telefís. Bíon beidir níos mó ama acu macnú dhéanú ar catíon abarann siad rudaí nó catíon dhéanann siad rudaí. Agus chuir bheith nachan ceann acu fuair méid gré faoi lei de rudaí beidir nar heigmeid a bhí ag tarlaí nó de rudaí a bhain leis an farsantach nó le saol an duine nó le hobar an duine sin.